zophedwa ndi ma Ethiopian. Ndiye tapanga mgwirizano wapakati ma Ethiopian ndi Malawi. Guys, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nkhani imene yachitika ku South Africa yomvetsa chisoni komanso yoliritsa kwambiri pamene Malawi zathu wataya moyo wake komanso ndiye nanso popanganso mademonso ndithu ataya miyoyo yawo. Anyway, nkhani ikumveka motani. Ineyo ndikuwuzani, sindikuwuzani exactly kuti nkhani yoona ndi komano ena amodi ku South Africa kwa nkotema kudziwane mumatitsata kwambiri. There I think inuyo ndamenenso munamuti bange correct kama ndimduza information enene koma ababa tifata kambe information imene fe taitenga kapeza information awiri. Our information yamba ndena kuti paja madziwa a Malawi amathasa kumagulitsa katundu wawo business yawo ku South Africa pamenenso ma Ethiopia so chimodzimodzi ndakuti panali shop ya Ethiopia then Malawi amayala panjapa nde information yamba kuti yayi Malawi uja amagulitsa kwambiri uyo anali ndi nsanje Ethiopia kumuza kuti asi abatojekepo. Information yamba ndimene situzanga tiliona kapena yoti yosaona mupanga verify. Information number 2 akuti Ethiopian amadusa nkuponda malonda a Malawiyo kenako Malawiyo anazamuuza kuti ase iwe zona iwe ukaponda apa pasukuona kenako Ethiopian kuzakulaso mtima after masanje ndizina ndizima kenako nkuyamba kurani nkuyamba kumenyana komano amalawi sona iwe zona ukati menyera Malawi nzathu amalawi ndikuyoyera ndikuntibwa Ethiopian nkurulutsa mpeni kumbaya Malawi wathu Malawi nzathu pa mtima kawiri kenako ndikufera pompo. Afterwards kenako ma security guards kenako ndani kuyamba kurani kuyamba kukhangata kulelesa kenako ngamba wombera mwamba kumombera sopano anthu kuombera anthu awiri mabe anthu anakwanisabe nkumlanda jujeni futija kumenya ndikumphera nayonso. Anyway akuti iyeyo ndi mmene nkhaniyo inakhalira kenako ndithu anthu anapita ku zaiteka zimenezo anapita kumanda kukamusiya bale wathuyo Malawi nzathuyo. After kamusiya kumanda Malawi nzathuyo basi pobwerera kupezera Malawi aja magalimoto somakhala magalimoto anyamala anthu ambiri mbiri ndikugwidwa. Nkhani ndimeneyo mtakuona video yake ndimeneyo. Abalanga olemekezeka tikuchokera kumanta ndesi naone magalimoto ochekera kumanta akapena apita kumanta atagwidwa izi kuti chitikia ifa Malawi kuno ndipo tifa Malawi ndangwirizano tayima kugwira magalimoto awiri ametulo nde ife tayima tonse mene mukuona chintanda cha magalimotochi mpaka nechafika kumene mukuona chibode koko tonse tikudikirira kuti galimoto imene yagwidwayo ifeyo titani tisachoke atigwire tonse Malawi nde tikudikira kuti panopa awasi nde pakadali pano nzonena kuti Amalawi ndi ma Ethiopians apanga mgwirizano wena wake umene akuti azikhalira limodzi ndiyebe I think ndikusiyireni video imene kuti muonere muone kuti akambirana zotani. Guys, kwa amene muli ndi verified information bwino munaliponso ndi kuti iniyo ndamene mungatipange correct mu comment section ndakaya kuti information ndapereka pano sindikuyika 100% nangasepa zochitika zikachitika iya izokamba ati zimakhala zambiri zoyankhula zimakhala zambiri. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Nthawi zonse timakhala nanu ndithu mapemphero ndi timakufunanso nzabwino maso mtima umene wa Malawi maonetsa ku South Africa ndi mtima ndithu wa umodzi wabwino zinakakhala choncho nthawi zonse yaibweza anthu akutipatsa ulemu ndithu bweza kutopa kuti Amalawi musayamba dala. Guys, thank you so much. Ma Ethiopian ndiye tapanga mgwirizano wapakati ma Ethiopian ndi Malawi kuti tikhale basi ndiye tipasane ma agreement kuti kukhale kuyamba ndi kumaliza. Kungopha Malawi mozi tizapha ma Ethiopian 10 tili ndi njira yake. Takbir! Allahu Akbar! Yochitira zimene zozo ndiye akuluakulu tiyanjane tigwirizane. Taunimo naona Nyamata yemwe anazipereka kwambiri uyemo tabwera ndikunami sindi kumuziwa zina lake Nyamatayo koma anachilumika ndithu kuonesa mphamvu zake
ngati kuti iyeyo yemwe wafayo ndi m'bale wake kapena mphwake mumati zina ano ndani Bwanali. Bwanali ya umoyo umene uja Mr. Bwanali mulimbikire ndiponso tikukufunani inu pamodzi ndi Amchenga kuti tikhale nanu pasi mtawuni ndiye tiziziwa kuti muli ndi anyamata woti akayamba chiwawa muziziyimira. Ife tizakhala kuzalongosola tizabwera kuzalongosola zitachitika nawonso akumva kupweteka munthu wawo atambweresa ngati kunoko ndiye chisakhale ngati kuti ifeyo akutipa kumakati idya iyayi. Ndiye akuluakulu mawu ambiri ndilibe yawa ndi a technical director akulankhulani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuchokera pano pa mkwiyo wavuta Malawi nimakuchitatu pa nkhani ya zulo ija ndimeneyo mukamva kuti amalawi aphedwa pa medical ndi zimenezo kulongosa meneyo. Abayanga inesindilankhula zambiri fanyamata asogolerawa alankhula kale mfundo zonse zofunikira kuti tizike mu mtima mwathu. Ndipo mawu amene alankhulidwawa ndithu musatenge mwa pansi koma musimikize. Nchifukwa chache anayima achinyamata kuyamba kulankhula nino anyamata anzanu. Musaphedwe ngati nkhuku muli nonse mmene mwakhalira mu chonchi. Koma vuto limene tili nalo kuti anthu ife ndilokuti aliyense amafuna azizipangira payekha. Koma ngati titavomere kuti ife tonse ndi Amalawi, tifuna tikhale ndi mgwirizano wa Amalawi, tiyeni tigwirizane ngati Amalawi, tigwire ntchito ngati mmene tikulirira leromu kupita kusogolo kupasakhalenso kulekererana mavuto yayi. Takapiri! Mphamvu Malawi mphamvu! Mphamvu Malawi mphamvu! Ine ndikuziwa kuti nonse mmene mulimo muli nditi magurupu, muli nditi magurupu takumuzi, gurupu ya boma, gurupu ya chilankhulo. Tatiyeni tonse tikamfune mkulu wathu amene wa gurupuyo tikapereka manamba athu ndiye mukumane magurupu onse atipeze tizakhale pasi ndi mamembala ndi malidala a magurupuwo tipangane mfundo kuti kodi tiziyendesa bwanji zinthu kupita kusogolo. Azinzathu watu zimathekera chifukwa chokuti communication simakhala yovuta. Koma ife kuti tipezane pamakhala povuta kwambiri. Ndiye izizi tisazitengere ngati zinthu za simple ya. Mavuto awawa mmene anafera John Chilembwe kumawe kuja titengeso kuti anthu awawa afera ufulu wathu. Ndiye ife tikapita pasi sonkumakhala onse tikuvutika mmene zakhaliramu ndiye kuti anthu awapita ulere. Ndiye ife sinathandize iyayi. Koma awawa atu anthu awawa pa Chisilamu timati afa mu jihad. Takbir! Allahu Akbar! Amenyera ufulu wathu. Ndiye ine ndikupempheni mmodzi kuti ndithu chonde tiyeni tikhale okwiya mitima mwathu koma tizindikire kuti ndife ndani. Ife Amalawi tigwirizane mmene alankhulira anyamata awiri aja. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ndiye mmene anenera muja sikuti zikuthera pano kuti tikabalika basi zatha. Executive yonse ya Malawi community komanso akufamile tikhala ndi nsonkhano madzulo ano. Anthu ena amapempha kuti kodi tikachoka kuno bwanji tikachite zionetsero ntawuni zokwiya. Ena amapempha kuti ayi bwanji Malawi mphamvu Malawi mphamvu! Osagona Malawi mphamvu! Waphedwera. Koma ano ife tikufuna bata, sitifuna taonesere mkwiyo wathu pakali pano. Chifukwa mkwiyo sumabweza ndi mkwiyo. Koma tikufuna tiuze strategy. Ndiye ndipemphe nditubata kuti tisadandaule tisadere nkhawa atsogoleri anthu okwanira ndipo mayankho tiwapeza. Koma chimene tikufuna nchoti tiyeni tipomereze kuti nthawi yakwana Malawi tiyende limodzi. Mukamene nene amanyamata zulo athamanga nkhani zafika titu nkhale ku BBC aona kuti Amalawi pano akwiya South Africa and iyo ndi generation ina. Takbir! Allahu Akbar! Ndiye mwachidule mosakulemesani tachedwa kale kati endesa mapachoka mama kusa pano kotie kale tikusanza lusana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zilipati mtu alikuja hapa. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tidikire pang'ono stresa na bange dua komanso tindi chairperson wa African Diaspora Forum afuna tilankhule tibwerere pang'ono tibwerere akuluakulu. Tibwerere pang'ono tisapite tibwerere akuluakulu. Mawu awiri atatu tibwerere. Tibwerere ndithu. No, ndaona ngati anthu apita. Tilipo. Poti zikupita pa icheni. Palibe futi ndosi.
nkhani yake ndimeneyo chipakela ntali pano chokera pano kuno ku Johannesburg pa medical center pano tili kumanda kumene timayika maliro mbale wathu ucha amene atisiya ucha ndi nkhani yake ndimeneyo. Share Malawian cameras, subscribe.